Shinggyim masha shada da a tsawra myit gaw shadawn shadang nga ai. Nang kaja yang, ngai mung hkrak sha re, nang n jaw ai hku maw ai hpe gaw, ngai mana n re yaw, nga nna anhte tsun chye ni rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mi ga, yawng a matu a lu ai manap rai u ga law. Dai hpawt gaw Hkristu a shaning 2024 ning, shata man 4, nhtoi 24, mali masum kahkrep ai, bat masum ya shani rai nga ga ai, ngu ai hpe mung, myit dum nna chyeju shakawn nga ga. Karai Kasang a chyeju nlang hte hpe shakawn let, Shakawn Kungdawn 27 kaji 7 kaw na, 14 hpe e jawm hkaja sa wa ga. Ga baw hku nna gaw, hpyi u, tam u, myit mada a la nga u, ngu ai ga baw re. Shawng ningnan, daw kaba 27 kaji 7 kaw na 12 hpe jawm hti ga. Yehowa e, ngai jahtau yang madat mara ya e, ngai hpe matsan dum nna htan ya e, nye a myi man hpe tam mu, nga nna, nye a myit masin hpe tsun ndai majaw, Yehowa e, na a myi man hpe ngai tam nga nngai. Na a myi man ngai kaw na hkum makoi kau u, masin pawt ai hte na a mayam wa hpe hkum kau da et, ngai hpe karum ai wa nang rai nga ndai. Ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang e, ngai hpe hkum gang kau et, ngai hpe hkum jahti da et. Nye nu wa ni ngai hpe jahka kau rai timung, Yehowa ngai hpe pawn la na nngai. Yehowa e, na a lam ngai hpe madun ya e, ngai hpe kyam yu ai ni a majaw, malang ai hku hta ngai hpe woi wa e, kashun kashe maw ai ni hte n teng n man ai sakse ni nye a man e rawt nga ma ai majaw, gumlau ni ra ai lam hta ngai hpe hkum ap kau da et, nga ai re. Bai Shakawn Kungdawn 5 kaji 9 hta, shi a n-gup hta kamsham shara n rawng ai, shanhte a kraw lawang n se nga malu ai, shanhte a mayu hpaw nga ai lup rai nga malu ai, shanhte a shinglet bawk chye nga malu ai. Ndai daw gaw, sadi run ai hpyen ni a lata na hkye la na matu, Karai Kasang kaw akroi anoi hpyi jahtau ai Dawi a akyu hpyi ga rai nga ai. Daw kaji 7 hta e, ngai jahtau yang madat mara ya e, ngai hpe matsan dum nna htan ya e, nga ai. Jahtau ai ngu ai gaw, langai hte langai shawoi na hku sha shaga hkat yang e, n na ai majaw, nsen jahtau shaja nna shaga ai mung mai byin ai. Lam mi gaw, anhte law malawng byin chye ai lam, n na na daram tsan ai majaw, na na matu jahtau ai n rai, ani sha, rau sha, myi man chyaw nga nga rai timung, lama ma a majaw masin pawt rai nna anhte marawn jahtau chye ga ai. Dawi Yehowa hpe e jahtau shaga ai ngu ai shaloi, Yehowa n na lu hkra, shi hte e tsan nga ai majaw mung n rai, pawt sindawng nna mung n rai, mai byin ai lam gaw, shi grai kam da ai masha ni wa, shi hpe e hpyen ai ni tai mat wa ai, hkrit ra dik ai, hpyen rai taw nga ai, gade n chyi n mu hkam sha na, anhte mung ndai zawn re mahkrum madup hkrum sha yu ga ni? Hkrum sha yu ai rai yang e, ndai kaw e, Dawi zawn, ndai zawn re hkam sha yak la ai mabyin kaw nna, hkye la na matu, Karai Kasang hpe e jahtau ga, tsun dan ga, tinang hkrai zim rai nna, nga taw ai hku n re sha, Madu e, Madu e, matsan dum la rit law, ngu hpyi chye ni rai na matu, sharin ya nga ai. Daw kaji 8 hta Karai Kasang a myi man tam ai, ngu ai gaw, Karai Kasang a woi awn na, lam woi na hpe e hpyi ai lam re. Dawi a sak hkrung lam hta mayak amyu myu hkrum sha ai shaloi, Karai Kasang lam madun la na hpe e hpyi ai a majaw, shi gaw aru ayak, tsinyam tsindam nlang hte kaw na tawt lai lu ai, awng dang lu ai lam hpe anhte chye ga ai. Dai ni, anhte myit yu na lam, yak hkak manghkang ni hkrum yang e, masha a myi man shawng tam ai kun? Karai Kasang a myi man shawng tam ai kun? Grai kam ai manang wa sadi run ai lam anhte hkrum sha yang, kadai hpe shawng tsun dan nga ga ta? Kadai hpe shawng tsun dan ai rai yang e, anhte grau kaja ai mahtai lu la na rai ga ta? Dawi tsun ai gaw, nye a myi man hpe tam mu, nga nna, nye a myit masin hpe tsun ndai majaw, Yehowa e, na a myi man hpe ngai tam nga nngai law, nga ai. Karai Kasang a myi man hpe she shawng tam ra ai, ngu ai lam hpe ndai gaw anhte sharin hkam la lu ga ai re. Dawi zawn Karai Kasang hpang de akroi anoi hpyi jahtau nga ai ni tai nga ga. Daw kaji 10 hta, shinggyim masha shada da n dang di lu ai lam hpe Karai Kasang sha dang di lu ai. Shinggyim masha shada da a tsawra myit gaw shadawn shadang nga ai. Nang kaja yang, ngai mung hkrak sha re, nang n jaw ai hku mu ai hpe gaw, ngai mana n re yaw, nga nna anhte tsun chye ni rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu jaw da ai tara nnan hta gaw, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte mung shada da tsawra nga mu, nga ai re. Yawhan daw kaba 13 kaji 34 hta anhte mu lu ai. Kanu kawa kashu kasha ngu ai lapran na, tsawra myit gaw grai nga nngai. Tsawra myit rai sai ngu tim pyi, kanu kawa hpe myit machyi ai kasha ni nga ai zawn, kasha ni hpe myit machyi mat ai nga ai kanu kawa nkau mung nga nga ai re. Ndai zawn myit machyi hkat nna, kauda hkat ai hpe e, ndai daw kaji 10 kaw e, Dawi tsun mayu ai n rai nga ai. Gade tsawra hkat timung, hkumhkrang hte wenyi kaga ga hka mat ai, si mat ai ngu ai ten hta, hkum tsawp gaw, ga kaw na re ai majaw, ga de jahka tawn kau ra ai lam hpe e madung tsun mayu nga ai. Shinggyim masha ni, shinggyim masha kanu kawa ni ning rai, kashu kasha ni ning rai jahka kau hkat tim, Yehowa Karai Kasang gaw pawn la na re hpe Dawi atsawm chye na ai, kamsham ai. Daw kaji 13 hta e rawng ai, hkrung nga ai ni a shara hta e ngu ai gaw, ndai mungkan hta shi naw hkrung nga ai ten hta, shi a ntsa Karai Kasang gade daram kaja ai lam galaw ya ai hpe shi naw mu lu na, shi naw mu mayu ai, hkam sha mayu ai, hkam sha lu na ahkang jaw rit nga nna hpyi nga ai. Dai lam ni kaja wa nan, byin nan byin wa na re hpe mung, Dawi kam ai hte hpyi ai lam re. Daw kaji 14, Yehowa hpe myit mada nga u, dakan nga nna, na a myit dakring nga u. Rai sa, Yehowa hpe myit mada nga u ga law, nga nna jahtum da ai. Anhte shawa mahkawn kaw, naw la la jin ai myit kau da u, naw la la jin ai myit kau da u, naw la, naw la, naw la la jin ai myit kau da, nga mahkawn, anhte yawng hkra na yu na rai ga ai mahkawn nga ga ai. Myit mada ala ai a namchyim gade n pyaw ai, machyi hkam ra hpe e Dawi grai chye ai. Hkawhkam Shawlu Karai Kasang a ga n madat ai, alang lang lale ai a jaw e, myihtoi Samuela hku nna, Karai Kasang gaw Dawi hpe she Israela amyu masha ni a hkawhkam bai shatai sai nga nna, namman chya lata san da hkrum ai ten, ndai ten gaw Dawi a asak gaw 16 ning hta e re ai. Rai timung, shi asak 30 du hkra, hkawhkam shara kaw n nga lu ai. Shawlu a n ju n dawng ai myit a jaw e, shachyut sat nna, asak lawt daw, hprawng hkawm ra ai, lungpu hkan makoi hkawm ra ai, masha tsasam ni a mungdan hkan e matsan mayan rai nna, Dawi nga hkawm ra ai re. Karai Kasang a yaw shada lam ga sadi dik tup wa ai ten du hkra, myit mada ala nga ai. Ya hkawhkam tai wa ai ten ahkying hta, ndai hkawhkam ngu ai prat hta anhte bai yu ai ten hta mung, shi tsawra ai shi kasha Absalom gaw hkawhkam hkaw kashun ai majaw, dingla mahka kaw kalang mi bai hprawng hkawm ra ai. Timung, Karai Kasang gaw galoi mung shi hte rau re ai, shi a maga e nga ai. Kaning re masa kaw na mung, shi hpe e hkye hkrang la ai wa re hpe shi kam ai. Karai Kasang a yaw shada lam dik tup wa hkra, shi gaw myit mada ala let, jai lang hkam ai, ngu ai hpe e anhte mu lu ai re. Myit mada ala ai, ngu ai gaw, loi ai lam gaw n rai nga ai re. Hpungdim hku nna anhte, dai ni anhte a mungdan masa lam a myit mada ai lam, anhte myu sha ni a myit mada ai lam, anhte nawku hpung a myit mada ai lam, anhte dinghku ni a myit mada ai lam, myit mada ai lam ni, myit n daw ai sha, kamsham ai hte hpyi jahtau nga ga, hpyi jahtau nga mu, nga ai lam hpe e, Dawi a shakawn akyu hpyi ai, Shakawn Kungdawn 27 hta e, kalang mi bai anhte hpe e shadum sharin nga ai re. Ndai hpe e anhte adum sha rai nna bai sharin la ga, Yehowa hpe myit mada nga u, dakan nga nna, na a myit dakring nga u, rai sa, Yehowa hpe myit mada nga u ga law. Chyeju kaba sai.